Wakumbushe jina yako basi. Modo Komi siku all. Kuwakumbusha tu. Apart from hiyo, hebu jina yako kamili, unaitwa nani? Mimi ni Petero. Petero, Peter mwenyewe. Peter, Pinches mwenyewe, unaishi mtaa gani? Ninatokea Ngara pale hivyo Haya. Chuo primo ulienda gani? Raima nilienda muste fulani koko hivyo. Ndani kwa ndani, kuwakumbusha tu. Haya. Kenye utafanya si lazima hata wajue jina. Kweli. Wakumbushe. Kumbusha tu. All right. So